Kardom jirpi jirpo atum. Pini video sitame pangcheng lonang tangte. Ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame nanglelo jo, apor sitame komsomlo non pining 2024. Lasi ZKYF puta pulo, lasi nanglelo apor sitame thihelo lasi. Neli atum ihet sitame, nelitum dam, itum West Karbi Anglong la constituency do mati di, lake itum Rongkhang constituency pen ke dak Hongkram alongsi do, lasi nelitum sitame langdamlo, hadak abang langdam pen ke, nanglitum sitame video langlote full details chini lapo, sitame ne abang labang update sitame piponlo. Hadak Hongkram si biji mati di, pining abang ke nelitum sitame langdamlo. Langdam pen hadak abang ke tangte tangte chelang tema, nelitum kedam ahomoi abang ke. Sita non pining 2024 la adim mane Hongkram adim abang ke di, mane langmesenji sitame tangte lang he, mane kedip lahai abang dolang sitame hadak pen nangthandun, nangpachinidun ateng pulote, apor ke dolang mati di, lasi la tarik 5, 6 along ke angton sitame complete po, kedip kerak angton hedi tang lapo, lasi hadak asor atum nangpachinidun, nelitum hedi hadak amei kedengpon abangphu an sitame nelitum arjuponlo, la-an la-an atarik si patang putangte labangso abangphu alam ningje pule nanglitum sitame arjupon tha, kopisi kaningjepon ma mate kopi alam si rat aphan paklar ma tangte arjupon tha nangtum. Lasi alangli sitame thanponlo, hadak thanponlo hadak kangri kangkrang pen ilitum dundedet ning, hadak disturb dedet ning lalo, lasi mane halabang sitame thanponlo, nelitum sitame awareness asonsi nelitum abang thanponlo, mane itum de hadak dunji pusitame ilitum seleng sitame do nangji, nanglitum muffler sitame do nangji, itum ajutang chepavir nangne, lasi nangne sitame chepavir nangne, ilitum dunji pulote Karbi achoi do pute namena pindeng sumpot chingthangpon leplep no, nelitum sitame dunji pulote muffler tame kate choi hanthor sitame do nangpo. Lasi neli labangso video semar nangkok ke lahelo, isi update piponbomlo neli sitame non pen sitame de. Lasi nelitum hadak kedam ke penang an che-change ponlo, nanglitum sitame hadak link description along piponpo, nanglitum sitame langle langte lang amo tumi het jong lang upload pon, lasi che-change piklo pining 2024 mane langmesen Hongkram sitame de, lasi belek belek adim sitame explore dam longledetlo, dolang kedam ning adim ke de. Nelitum dak Bithung pen ke ladak si dodo mati di, Dongkamukam si do, Dongkamukam tame nelitum damdelang hadak. Ko-an tong ali racham ku kipipon ne mate ko-an experience ne mate hadak kelang me hedi, lason abang nelitum humri damdelang. Tame humri dam dappo, penap penap dik sitame nelitum dampo. Lapen ako dothulang nelitum, aningkanvang lethot sitame neli sitame aphrang YouTube akam klemkle ko abang klemkle ko homoi abang ke di, labang putangte nelitum dak Bethalangso ta dundun, Vothalangso puta pu, mate Bethalangso puta pu, nelitum sitame dak dun, lasi chuning abang ai dun dun sitame mane video lahai abang semar me, sita non pining 2024 ke mane hadak ta langmesen ibon sita nelitum humri damdelang, lasi nelitum sitame hadak Vothalangso tame humri damji. Lasi nanglitum jongsi ne channel along tame subscribe lang pote subscribe no, nelitum sitame update pivoipo, kosonsi lahai sikdang bom ko-ansi ko-an chingthur ko-an mema lahai nangpaklangpo. Pining ke ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, lasi ZKYF lo, lasi penang an adim ke langmesen langmesen di. Sita nelitum sitame non humri ke humri damdelang sita Hongkram along ke nelitum humri damlo, lasi ko-an tong ne me kelang meji, ansi itum dam ke tang o elang mati di. Lasi itum apindeng asumpot chepavir nangnelo, itum apindeng asumpot chingthang leplep nasi itum dun nangji. Lasi hadak amo het along sitame nangpaklang ponlo, kangri kangkrang pen ke ilitum dundedet nangji. Lasi kadokave nelong ne viewers nangkelang do-an sitame, lasi chedun nangpo, itum sitame chelangdun nangpo. Lapen ilitum Karbi a-film sitame chelangdun nangpo, belek belek a-video along sitame ne than pon. Arnisi a-video along sitame ne upload pon do, la tame than pon. Emena video dei, mane video pining ko-ansi keklem ma tame ne than pon. Lasi itum chelangdun nangpo, video sitame chelangdun nangpo. Lasi non kevangji arni penap penapdik pusitame itum update piponji. Number one abangke Dongka, Bithung pen hadak Dongka si dodo mati dei. Dongka tame itum langdampo, hadak ko-ansi che-change ma, ko-ansi kelang me ma hadak sitame itum jirpo, itum klemrapet a-team atum pen itum humri damji mate ko-ansi kelang me ma lahai sitame nangpaklangpo lapen Voithalangso tame damji, nelitum sitame hadak ko-ansi che-change ma, ko-an me ma hadak tame nelitum humri damji lapen ako lapen vangthupo hadak Hongkram along sitame ko-ansi ketangtang ma ketangte ma hadak tame itum nangpaklang thuphripo. Antumi abangke nangtum sitame thekpon longlo neli ka-upload tang a-video along, hadak abangke tangte chet lang si. Non kevangji arni sitame hadak sitame tangpo lapen hadak amonit nangchethandun hadak akehai lo he, nelitum abangke pudam nangpo hadak tirkam atum hedi, mane kechak atum mane dak tangdappo, mane lahai dip tangte chochot lang pusi nangthan pachinilo lapen itum arju along hala aphanta arju pen nangthan po ta choruk pik ano itum ahin pen sitame choruk pajirlo. Lasi kevangji arni sitame chetudun nang ansose hedi. Lasi tangte neli lam kaningje ta pading un-elo, lasi kadokave nangkelangdun arat aphan sitame lasi chorolo, neli video langpo pusi. Lasi pini a-video abangke la-ansi kangtonlo, jongsi ne channel along ta kimi lang pote like, share, comment, subscribe damnoi. Tangte mo next le chetong sinang kadokave atum aphan sitame, lasi kardom dei ho kadokave atum aphan sitame.